Ah, sige. Kung talagan mo kad satan, ispel mo pa may pusa. Pusa. Pausa, ah, pusa. Aso. Asao, aso. Baka. Baaka, ah, baka. Maples. Ito ay. Maples ya. Baboy. Ah, ba, ah. Ah! Ay, mahirap pa. Ay, tap. Mahirap. Ispel mo pa may baboy? Ba! Ah. Ah! Ah. Ba! Ah. Ituloy yo pa! Agmo ituloy, ah! Ituloy yo, ah! Ah. Ba! Ah! Ba! Ya! Baboy! Ah, sige. Sakey ni. Ispel ko, mahirap pa ituloy. Sakey ni. Eh, sige, sakey ni. Ispel mo pa may elepante. Elepante, Pangasinan. Pangasinan. E, la, e. Pa, a, na. Ta. I. Ah, sige. Antam ya basaan. Ay, siyempre, eh, siya. Ah, inispel mo, antoy? Basam pa? Ah, elepante. Elepante. Inikal ko may E ed unaan. Antoy akera? Lipante. Lipante. No inikal ko may la, antoy akera? Ipante. Binural ko la may E. Antoy akera? Pante. Impelag ko la may pante. Antoy akera? Bermuda grass. Bermuda grass ya. Ay, ito, inikal moy pante, ito nanengneng mo. Bermuda grass ya, apo ulan. Ako pa ontan mo, sir. Agka nababaingan. Antam sikatayo ran Pangasinense. Masimpit tayon totoo. Ay, wala tagpa. Asikason tay panagsalitam lalod kakakaraw. Ay, iyubulan da kay barang. Ay, on, ay, ay. Ibilkakan da kay ikaman ed salas. Ay, on, kakakaraw ka mo. Asalik so aking katulangan. Oh, may Asalik? Oh, asalik. Asalim so angay tulangan? On. Oo. On, asalik. Adi ginagawa mo. Ginawa, mambulag na kiyaw, mambulag na kiyaw. Man-aso la, iyasulang ko ray panamas. Atan may tradisyon tayo sama. Ah, mga tulangan ko. Alis, alis, alis. Hindi ako makaalis. Asalik. Tanong. Wala sali. Wala sali. Wala may inibang tuingan. Ang aking katulangan, may tula aso on may anak. Awari. Anto agawa? Si ginawa to. Pinansilbihan to ray atan. Sasakil, may kila, may sasakil a aton to. Sasakila. Sasakila, may bii labat. Sakaya anak ya bii. Anak, anto agawa? Sa ginawa to may, kung kakaraw sama eh, anak, anang silbi. Amin ya, pagawa da, gawaen to. Ay, antam so agawa. Anto agawa? Ay, aliwan samay anak, amay katulangan to, si inasawa to. Ambagan, kansyonan ta para ng Okay, sige. Sikayo namin, anti si Onoran. Pasok, operator. Okay. Lagi mo. Dito. Kalakal ko'y aburido, di kakatulangan ko. Anta inarok met so anak ko, akin et agko ak kagusto. Labalabay kon naasawa, so inarok ya magana, si ina to so kontrabida, manaabala. Si ama to ag makmaklasel, no salita singa ebel, itsura toy singa gugya naksel, laman toy baleg tan putel. Talawan kon asinggeran, ta singa tigrin onlaban, makaturay marmarlan, singa ya aswa. Agay, agaylay, agaylay irap. Sikay biin dapat patnan. Anos, anos laman. Alagay koy pusom ya napatakot ya. Ay, sa? Ngala. Ginawak ya amin so pulai, pinunotan koy butaw tan dingding, pinutot koy lusot tan bangking, siak ni managpastol na kanding. Iyasulan ko lay panames, pati baboy siak lay manag-ames, lapud biin labay kon namesmes, aga ko ngesnges. Siak met lay anggan mambaka, ginawa ta ak ni ya tuod ta. Singkatan to ak ni nen ama, say lukoy igayugoy ko la. Pagalaben to ak ed sengeg na mangga, insan to bulos say kod pamilya, mananano ira manaya. Ginawa da ak nin munyika, siak so tinuturok da. Akasian da ak met lamlamang, implano mi grandin kasalan. Say DNP gagawaen ko lay nakayarian. Yes! Agew lay kasal mi, mankapot lay simbaan, anggapo ni. Manuab la may pari, narasal lan amin iray sangkaili. Ay akin onyay balita, nalnali agak makapanisia. Akin onyay agawa, say biin ikasal ko et imbatik da. Ay panon, panon to la ya. Atateng koy nalmay lara. Sampat, sampat yo ak la. Say biin ikasal ko et imbatik da.